Kenapa, Yuk? Kamu Yuk Ayu? Iya. Aku nak nanya, Yuk. Mbak tu siapa? Nak nanya dulu aku. Oh. Semalam laki aku ada nelpon kamu dak, Yuk? Iya, siapa? Nomor Ayu yang 0821 tu kan? Iya, bener. Coba ping ke dulu nomor laki kamu yang mano? Aku dak tahu. Masalahnya banyak, Mbak, yang nelpon aku ni, bukan sikok duo wong. WA ke, ya? Ah, ping ke lah. Aku tu nak nanya, dia ada urusan apa dengan laki aku ni? Ah, dia nelpon tu, langsung dihapus, ya. Apa dia? Oh, laki kamu tu semalam nelpon aku. Iya. Kamu nak ngecek chatnyo lah dihapus. Iya. Ah, itu coba ping ke nomor laki kamu yang mano? WA ke? Nah, sudah. Ini, 0852 ini. Iya, maksud aku ada urusan apa, Yuk? Langsung dihapus itu, nah. Ya, ada nian, mamang ini nelpon aku. Nelpon aku duo kali semalam. Ku angkat mati. Nah, dia WA, WA ni. Nah, kamu baca lah dewek. Nanya mobil 30 juta. Nah, dak katek aku hapus. Haram dak katek aku hapus ini. Iya, aku tu nak nanya, dia ada urusan apa? Iya, dak katek urusan ini lah urusannyo. 30 juta nyo. Dia jadi mobil 30 juta. Oh, dak katek yang aneh-aneh dia? Iya, dak katek, kau jingok lah, nah. Aku dak pernah ngapus-ngapus nomor wong. Berarti salah berarti. Salah ya, eh. Termasuk nak nodo, Yuk. Ya, posesif nian kamu ni jadi bini, Mbak. Asal nak ngari-ngari wong. Masa aku tu tanya be bener-bener dengan laki kamu, kamu ke sini datang-datang nak ngari aku. Iya, laki aku di sini telepon langsung dihapus itu, nah, Yuk. Saya langsung dihapus, dak katek lagi, tinggal nomor kamu be. Ya sudah, kalau saya aku minta maaf dulu ya. Aku ya, aku tanya ni.